Tini chwng Dhanpur Bidhan Sabha Kendra o Bindu Debnath ni procharo, Bindu Debnath no BJP ni kwbang vote bai kwplai khlaina bagwi je prochar phaimani jagao chwng kaisa imang twi tongmung nukha, je tongmung abo Tipra Mothani MLA, Tipra Mothani neta, Tipra Mothani block level ni, nini district level ni netarok CPM ni pokho wngwi prochar khlaiwi, CPM no vote diwi bipul vote joy khlai di, kai BJP no fail khlai di hinwi jeta samani abo chwng nukha. Aboni wngwi ang sanani muchungo je Tipra Mothani je Supremo, chini Bubagra, bo, bono to samani nukya kho, kintu bini isara bai de, tini bini je sipai rok, bini warrior jeta him himani, bini juddha rok, abo CPM no vote didi hinwi jeta him himpaimani, abo selengma singcha sara mungsa ya. Oro taibo nukha je Tipra Motha o ex TNV tongo, ex NLFT tongo, ex ATTF tongo, ex ATPLA tongo. Borok je jaga sadin Tripura mannani hinwi jeta thangmani, je Songbidan bai, ain bai, nini Bharat ni Songbidan bai kuno din i Tiprasa rok mukti manliya hinwi silai bwdam bwdam khlai kogoi sadin Tripura tubura hinwi jeta thangmani da Bijoy no bo nugo, ani da Ranjit Debbarma no bo nugo, NLFT ni kwbang borok rok no nugo. O borok rok sadin Tripura tubunai hinwi thangmani sadin Tripura man boliya. Last bongni last chapter ro CPM no vote didi hinwi, CPM no vote dinani bagwi Tipra Mothani prochar hinkai. NLFT, ATTF, TNV tabuk CPM no vote diwi joy khlai di hinwi sanani jaga de sokpaisi. Ang tini proshno khlainani muchungo Tipra Mothani borok rokno, including da Bijoy, chini buphani soman, chini obhibhabok guardian hai rokno. Nwng chwngno last o dophani kok, hodani kok, mukumuni kok, chini borokni tapangni pamtwini bahaini kokno sawi, chwngno kobor khlai riwi, NLFT loge himrika, ATTF loge himrika, TNV loge himrika, IPFT, INPT, bibhinno political party, regional political party hinwi last o Bubagrani bodol Tipra Mothani hinwi himriwi last o CPM no vote didi hinwi Boxanagar bai Dhanpur o phai sapainani. Obo dini chini rajniti ni Tiprasani journey, chwng sio, ang sio bektigoto babe. Harinath, Samacharan, Nogendra, Rabindra, Drau Kumar Reang, Gauri Shankar Reang, NC Debbarma, jeswk phano sikkito wngthung, bo proja. Raja hwnkhe boyos kom phano Maharaja Pradyut Kishore Debbarma, bo khai boyos kom phano bo chini raja, bo chini bokhorok hinwi. Tabuk le chini raja, chini dophani bagwi hukumu mukumu no Songbidan ni bisingtwi, nini songothon ni bisingtwi protection khlaiwi chwngno bera khawai narwk jawano hinwi chwng phaimani. Last o hwnkhe bini je dol, protekta MLA, protekta warrior, protekta bwrwi bodol, protekta sikla bodol, Tipra Mothani joto warrior rok CPM no vote didi hin samani. Ang sungna muchungo Bubagrano. Ang sungna muchungo chini Bijoy Kumar Rangkholno, chini buphano. Ang sungna muchungo Ronald Debbarmano jeta Tipra Mothani president no. Ang sungna muchungo borokni joto sub advisory committee ni office bearer no. Nongni route map tamo? Tipra Mothani route map tamo? Rungo tubui phaioi lastly norok Tiprasa no rung bai somudro sukluknani nongni route map. O route map clear jodi khlaiya hwnkhe chini borok rok borokno kuno din yakar glak. Ang taibo sanani muchungo. Patal Kanya Supreme Court o case rinani bagwi, CAB ba CAA ni bagwi case rinani bagwi rang thumkha. Rang thumphuru ang nukha, rang thumbai jokhon bo case rikha, case rimarok nukha, bini gilarok nukha, oboni ulo chwng tamo nukha hwnkhe somosto borok rok jephuru Patal Kanya pahara thango, Patal Kanya village committee o thango, Patal Kanya ADC bising jephuru thango, aphuru Bubagrani bodol, Tipra Mothani bodol, Bubagrani isara bai de, Bijoy Rangkholni isara bai de ang saimiya, go back Patal Kanya. Oroni kutullangni Patal Kanya. Kok sitra sitra khlai saka. Bono Supreme Court o case rina bagwi rang thumkha thik. Ang sana muchungo tabuk chini oroni montri ni loge tongoi, nongni media ni bisingtwi ang sana muchungo. Sabo, sabo Patal Kanya no rang rikha, phaidi chwng ri rinai back khlaioi. Kintu Sadin Tripura ni mungwi Bijoy Rangkhol, Ranjit Debbarma, NLFT ni je borok rok, borok buthamani bongni jibon dan ride mana Bijoy Rangkhol. O dolno twi chini bubagra tini bwskang tong tongo. Bubagra last o hwnkhe chini bwsa buthajakmani ATTF Ranjit Debbarma, somosto TUJS ni chairman member rokno buthaka. Ani Ungko Debbarma, chini Olindro Debbarma no buthaman rok, chini bolongni borok rok ungko no buthaka, Biswa Debbarma no buthaka. Biswa Debbarma ni jibon no dan di mannai? Ungko no Olindro Debbarma ni jibon no dan di mannai? Aboni bagwi no ang sanani muchungo. No. Tiprasani bwkhao jodi khapang tongthok ba khapang srapma rimaya hwnkhe khapango lathi rinani nini kunu adhikar kwrwi. Bohogo jodi nwng mai rimaya hwnkhe bohogo lathi rinani kunu adhikar kwrwi. Aboni bagwi no abo warning se wng sinai. Abo last and final fight se wng sinai. Norok Bijoy Rangkhol, Bubagrani bodol, Ranjit Debbarma, norok tamo nai? Norok ki o borok rok je norok buthar bumani, je borok no norok punishment rimani, o borok rok Rajbari o thangwi, Bijoy Rangkholni nogo thangwi, Ranjit Debbarmani nogo thangwi, ani bwsala norok nok buthar, norok buthamani, ani bwsalani jibon dan marinai, iya khe choba cholinai hinwi norok khlaijaknani muchung norok. Limit tongo, limit cross wng tongkha. CPM no vote didi mane chini dophano sorbonas khlai di hi himani. CPM phaimani bagwi somosto Khowaini chini talukdar rok bosorong sorbonas wng thango. Aboni bagwi no ang appeal khlaina muchungo. Chini borok rok tabuk no Tipra Motha, no CPM, no Congress, tabuk BJP o phaiwi jonojati no develop khlainai, jonojati no unnoyon unnoti khlainai Narendra Modi ni bodolo phaina nango. Tani mankhe example abono. Jottoni ukulogo kwlaijak dopha, Tiprasa dopha, tribal, jonojati, pichiye pora, nini scheduled tribe ba obhai hinai rokno tabuk Droupadi Murmu no president snam rikha. Aboni bagwi no ang sana muchungo president ni bisingo, Modi ji ni bisingo, president ni thani thangwi, o amayoi, o mwthangnai jukma, o chini Songbidan no pahara ri tongnai, o Songbidan ni malik, chini oro hani 184 jon raja ni bosok rok, raja ni bosok Pradyut ni proja rok, Maharaja Pradyut ni proja rok chwng kwmakha, phaidi hin sanlaiwi, tabuk chwng bachainani lamao ontoto pokhe chwngno bhul route map ta khlaidi hinai ang i norokni media ni bisingtwi bubagra, chini dakoto Bijoy Rangkhol, Ranjit Debbarma ani da, aborokno ang sanani muchungo. Ang onurudh, norok borokno Tiprasano bhul pothe twlangwi route map mistake khlaiwi sorbonas khlainani bagwi omtwi prochesta ta khlaidi, abo chaya. Modi ji no last and final decision nanai Tiprasano protection rinani. 125 amendment hindi, ADC more empowerment hindi, nini ADC o financial empowerment hindi, nini ADC o land ni empowerment hindi, chini borokno TTC hindi, 50 ta ADC o seat hindi, abo jotto sombhob matro Modi ji ni pokkhe sombhob. Bhul pothe khlaiyai. Ang khnamani Biswajit bo bastob saimaya. Toitho ase proman nai hima hai. Delhi thango Supremo Tipra Mothani. Tamo? Dhonpur bai Boxonogoro BJP no vote rinani bagwi ang nwng bai kok salainani bagwi phaio hin khnao. Thang sawi kok salai phaikha, oro phaikha hinkhe Swapna, Ranjit, bibinno borok rokno ei CPM no vote ridi, BJP no fail khlai ridi hin sapai man nukha bole. Sabono duka rina nai. O aboni jobab Tiprasa rokno salsa ma rinai. Aboni bagwi ang sana muchung nongni media ni bisingtwi abohai bhul pothe tlang riwi borok rok bibranti khlai riwi. Chwng tabuk chini borok rok belai khairokma singcha, jephuru Delhi o Congress, aphuru Tripura rajyo jotto CPM. Chani jora khe ulta. Delhi o jephuru BJP nahar di hin tongo, jotto Tipra Motha wng tongkha. Twi porjonto khaniya JP Nadda no, o borokni thani thangwi nwng bikha sanayo. Borokno mogol dolai khlaina thango. JP Nadda, Amit Shah nini wngkono Modi ji no mogol dolai khlainai Tipra Mothani neta. Bo khe siki adolini neta hai de. Aboni bagwi no takhuk tei bukhuk song. Media wngkha ani mote hingkai fourth pillar ya first pillar, norok ni bisingtwi kaham kokno kaham sanani, hamya kokno hamya sanani, je political party ba je bodol ni bisingo kok kubui ni saimaya hingkai o political party o ang tongya, tongna muchungya. Je political party Tipra Motha o, ao, BJP no chwng support khlaio, BJP no vote rinai hinai nwng saimaya, CPM no vote rinai, CPM no support khlainai hinai, chwng bising bising khe sao, chini party o siddhanto, chini party o siddhanto wngjak, ahai hinai sao, yang senior neta rok khe saya. Sabono nwng mayung bua phunukna nai. Mayung bua bwskangni bua bai chaya, bisingni bua bai chama ha hai. Nwng Modi ni thani hwnkhe nwng tam bai paijak. Aboni bagwi ang sana muchungo, dhukabaji, sol chaturi, borok rokno Tiprasa butua hinwi ta thokok sidi, thokokjakmang, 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 phikung walo nangkha. Ang onurodh khlaio, raja wngthong, proja wngthong, sipai wngthong, warrior wngthong, Tiprasa 14-15 lokho borokno ta thokok sidi, aswk sawino ani kokno mwthangkha, jotono hambai khulumkha. Sir, tabuksa jora norokni je campaign choli tongmani, final tini se jora update bobo kahai? Update chwng 10,000 above vote manai, duita Bidhan Sabha kendro no jitinai, abo chini asa. Hingkai Tipra Motha kwbang mankha thanai Bidhan Sabha kendro election o. Tabuk jehetu Tipra Motha ni candidate kwrwi, borok uansukha je borok CPM ni Tipra Motha thangkha, borok khai CPM no vote rinai. Kintu oro CPM no Tipra Motha thangnai ni sile, IPFT o Tipra Motha thangnai tongo, BJP ni Tipra Motha thangnai tongo, Congress ni Tipra Motha thangnai tongo, IPFT ni Tipra Motha thangnai tongo. O borok rok khai tai kuno din CPM o vote diya, borok BJP no vote dinai. Abono no Tipra Motha two part wngkha, 60-40 ratio o, 40% thanai nini CPM o, 60% phainai tini BJP o hinai borokno salai chwng je bhul khlaikha, chwng tai bhul khlailiya, chwngno rectification khlaidi. Bhul khlaikha hwnkhe bhul no maaf khlainani bagwi norokno uansukdi hinai, bhul bar bar chwng khlaiya hinai saka, aswkno hambai. Sir, Dhanpur tei Boxnagar kwnwi constituency ni by election bwskangni 2 Salmari o. Kebono bodolni khuktwi khwnao o kwnwi constituency o BJP chini thangkha hwnkhe haphango tongnani bagwi belai dai wngnai eba BJP haphang bai thangnai. O kokno nwng bujokgwi gosiwi na? Sorkar naharmaya abo, abo faltu kok, abo kok nangya kok, kok jabra hino abono. Tangwi sakha nang hai? Tamoni bagwi hinkhe sorkar phainani 31 jon khai nango Tripura o. Tabuk 32 jon tongo. Khe tabuk chwng 31 hwnkhe 32, 33, 34 jon wngnai. Abo phainai confirm. Jodi phaiya hwnkhe chwng phaiya phano wana kwrwi, wana na kwrwi 32 jon tongo sini. O 32 jon jehetu chwng MLA kom wngkha, phaidi chwng kwbaglai tonglaino, phaidi chwng prosason chalogano, Delhi ni je borok je rang phaimani, abono chwng 32 jon baino chalogwi mano. MLA kwbang wngkha hwnkhe pod seklaio, chwng palno kwbagwi motom sulai tonglaino hwnkhe. Bihik bwsai bigra phano hamjakma tongkha hwnkhe o nukhungo santi phaio. MLA kom phano chwng kaham khlai chalok jagano hwnwi. Tabuk je MLA tongmani abo ekdom chaloni bai che jal bai chwkagwi swrai swai jat. Ebong maichwlwi sal kahamni maichwlwi abo tai mung chengya. Jesa khlai phano khoroknwi elected wngnai, hwnkhe elected wngwi bo baiya, elected wngwi bo baiya, borongso tabuk Tipra Mothani borok rok, Congress ni borok rok, CPM ni borok rok porjonto au 2024 o Modi sorkar phainai, 2028 bo tai waisa chwng 31 jora BJP sorkar phainai hinai Tipra Mothani borok rok se chwngba hor diboro phai phai kok salai tongo. Montri wngnani, deputy CM wngnai hinwi pondosa asaoi kaisa bai kaisa biswas khlai liya wngwi Tipra Motha wng tonglaikha. Bwrwi rok baksa hwnkhe social welfare montri nango. Ago Santana thani tongmani bwrwi nangjago hinwi sai tongmaio. Aboni bagwino bongni kok, kok jabra, o kok nangya, BJP je tongkha, Modi he to mumkin he, Modi ni pokhe jotono sombhob, chwng bijoyi wngnai, chwng kwplai wngnai, tai kunu back gear system kwrwi. Hambai. Sir, Sir, Tipra Motha ni vote maya hwnka kai, norok vote kom wngnai hinwi kirijak hwnwi sajakmani khe, nwng abo tamo sanai sir? Nini kuani lati achaya, nono bo kiri thaya. Tipra Mothani vote bo nangya, nono bo kiri thaya, nono bo lachi thaya. Tipra Mothani voter rokno norok asa bai vote kwbang jitina tongmani bwle. Hingke tabuk to swngwi tongo, chwng vote siriya hingke norok naiya na ta bahai khlai vote. Sabno vote diya? BJP no vote diya. Khachi nwng sama kok no abo. Vote diya hingke borok abo ang saliya, kobor hin saliya borokno. Je vote diya hingke, je borok vote diya, je nota o rinai. Kaisa borok saka ang nota o rikha hinai thanai election phuru. Ang bono saka, je nota o tan bagwi riba, India government hai phano nai tong khna, Election Commission hai phano nai tong khna, khorok busu nota o ri. O nota rinai sabo sabo salsa tikhlai di. Tikhlai bono bosta dawai Ganga o khiklai di di hino. Je kobor bose nota o rio. Sorkar nono suti rikha, sorkar nono time rikha, sorkar nono candidate rikha. Je borok candidate phitai diya hingke nwng bwchadi ta. Je candidate ni bisingo kaisa bo nwng phitai manjakya, nwng nota rinani. Nono sorkar sujug ribo, nono sorkar tlango, nono sorkar office kormochari ko sujug ribo. Hai bo se nwng NOTA o rio hwnkhe je NOTA o rinai kobor sara kichu ya, obo ang sao. Hambai. Chini Tribal Welfare Minister sir ni group kaisa swngmung. Sir to saka je jesa khe phano phai tongkha by election o kwplai wngwi BJP ni candidate contestant rok. Sir, nwng khoroksa minister hisabe o jaga naikol tongnai hisabe, sir, lukurokno tinini o paithak update tamo rwnani? Belai no hambai o hor ni jorao joto media rokno. Belai no tongthogo tini chwng last movement o phai tongo. Prochar ni tei khwna hwnkhe no prochar painai. Chwng tabuk jotoi ani ang tini jotoi guri naimani kunu jaga phano se birodhi rokno no se nukya. Pass tongnani dure kok no se nukya kho. BJP to norok nukkhwna jotono hohom dodom khai sida din si bodeno phainai hinwi ekdom bwkha tongthokjagwi tongo bodeno vote rinai hinwi. Hwnkhe chwng pass wngnai, margin kwbang khe pass wngnai, moni bagwi se chaitogwi tongo. Duita Bidhan Sabha no chwng pass wngnai, karon norok jotono saimano, Boxonogoro dirghodin ni Congress, mo montri Bilal Bhuiya, tei thanai 2023 ni bo Tipra Motha ni borok chwng bai jotono khaijak. Hwnkhe tini o Donpuro bo norok jotono saimano je borok ni CPM ni norok kaisa phano norok hohom dodom khai norok no nukha ba nukya. Chini tini bo ei je Kathalia o norok jotono nong bising twi khe ang nong sana naio je bwswk bwrwi rok tongthotok chathotok khai tini phaijak last finishing ni dino. Hwnkhe abono norok bising twi kwchana naio, jara tabuk bo bujiya kho, tabuk bo siya kho, kaisa kainwi karjak tongnai. Ani Tipra Mothani takhuk rok YBA sanai. Tei ani jara Tiprasa bosongni CPM khainai rokno. Dirgho din to satoka pitoka chwngno o jagani o Bidhan Sabha ni no Mukhyamantri Manik Sarkar, char bar ni Manik Sarkar o jaga Mukhyamantri chai thangjak. Tei bar bar no CPM mung jitijak. Chini borok rokni hal khe ekdom hamya. Aboni bagwi no tabuk jora kaham mankha, o jora kaham no chini borok rok bo tei yakarna naiya. Modi ji ni logi no tongna muchungjak bai jotono. Hwnkhe bubagra o naio, BJP bai no tongna naio. Aboni bagwi no to bar bar tini Delhi o Modi bai malaio, Amit Shah bai malaio, JP Nadda bai malaio. Jodi no bo tongnani muchungya hwnkhe bo kuno dino central ni minister bai ma malai thung. Ang asa khaio agami dino bubagra bo chini logi no phainai. Hwnkhe jara buji da saka, buji da saka, CPM no vote ridi hinwi ang nukha, onek nong media ni bisingtwi no nukha, jara tini Mothani jara chini MLA, MLA je rok nukha, je BJP no jesa khe ma harinai, birodhi dol chwng joto thansa khaiwi BJP no ma harinai, tei borokno ma jitirinai. Borokno ma jitirinai mane sabba BJP bai tei kaisa CPM simi tongo. Chwngno hari rwui borokno ma jitirinai hwnwi mane CPM no jitirinani kok kwlaio. Hwnkhe belai no durbhagyo ni mane kwpal hamyani kokno kwlaio mo. Dirgho din chini borok satokjagwi, pitokjagwi, jail kupulung chini borok rok. Ha? Chini borok rok o CPM ni karone se tini Motha bo wngkha, IPFT bo wngkha, jotono wngkha, tini INPT wngkha, jekono TUJ wngkha, o CPM ni karone to wngkha bwle ba. Hwnkhe belai durbhagyo no chini Tiprasa rokni. Hwnkhe ang asa khaio, bubagra uansukgwi tongna hwnwi, bubagra ni signal bai no tini je borokni je o Donpuro tei Boxonogoro candidate riliya hinwi kha khaio. Agami dino chwng asai tongo je bubagrani bisingtwi no chini thansa ni, chwngbo thansa naio. Borok jemon thansa naio, chwngbo tei thansa naio. Chini chwng to sao sabka sath sabka bikas. Chwng si tei thansa, chwng khai to thuruksa, wansa, Tiprasa chwng se agini simi se thansa. Hwnkhe bubagra to sai tongo thansa, thansa, thansa no, thansa no, thansa ni bisingtwi no mojbut wngkha. Hwnkhe chwngbo naio thansa. O thansa no chwngbo yapri barokno naio. Chwngbo sao thansa ni bisingtwi no chini Tiprasa rokno mukti risinai hwnwi. Chwngbo naio, teibo chwng naio. Phaibaidi chwngbo thansa no naiwi tongo. Ha? Jara tabukbo thansa, thansa naiya o khya hwnkhe thansa naiwi bagwi no chwngbo phai hinble. Thansa naiya hwnkhe to wngkha CPM no vote ridi hinkha mo. Ha? Chwngbo naio, chwng bubagra bai tongna bagwi. Ha? BJP bo naio, nong bisingtwi ang kwchangno naio, tabuk jara chini Motha takhuk song, o jaga Dhanpur tei Boxonogoro bwskango chini BJP bai tongo hwnwi ang kha khaio. Agami dino chwngbo naio, thansa khaino yak bai yak romlaiwi, thansa khai chini Tiprasano teibo chini Tiprasa masa ya manwi yang tongo, lama kwrwi twi kwrwi wng tongmani. Norokni bisingtwi joto nuk tongo. Ha, o jaga 25 bosor, 30 bosor, 35 bosor. Chwng matro BJP phaima koi bosor wngkha ba? Ha? O mwswk dinni jwngjalno kisa din bai paiya manba. Chwngbo saya bole 100% khaibaikha hwnwi. Saya chwngbo. Norok bisingtwi phaidi, chini Tiprasarokni mokolni muktwino hunai hwnwi. Chwngbo hambai. Hambai. Belai no hambai.